Eima daihti tlâ vaw thao lymâ pi ta, he atanoh liana heta, eima pahno chô vâta daihti khei ma kawpa ta he su liata program a vaw hmâ pi ta, a châpa cha eima chhuahna pa he, Khazohpa chhuahna châ lei ta, chyhsa pa chhuahna cha bei ta, reportna pha vei pa maniah vaw pie ta, atanoh he su liata daihti pha kawpa a hmâ awpa ta khokheina sâ chaipa cha hlâ pi ta, Mara râh zawpi zydua a naona samaw eima cha hlâ he Mara Idol Season 7 cha atanoh tawhna heta pathaopa châ ha ta, Mara râh zawpizy ama ngiatiah ta pangiasa leipa nata, he saw kaw hnei lymâ awpazy châ pi ta, atanoh he a nakhana châ ta, he su liata contestant a vupa na zydua chhao, thlazo leipa ta, chi leipa ta nama pachhuahpanoh nata hawhta pha kawpa ta sa awpa ta khokheina sâ chaipa cha hlâ pi ta, chatawhta la keima he satlia pachhô notlia châ nata, atakô Mara Idol liata host awpa châ nata, keima dei châ leipa ta eima host pakha, laihsa KCD ta no he report leina vâta, atanoh he keima dei ta he saw he vaw chhihthapa châ ta, chatawhta la zawpi he liata ypa na contestant zy eima pahno awpa cha, khypi ta lia hla vaw sa pi ta, kuchabaina pa khata hla sa leipa na khata kuchabaina pa khata thai ma vaw pathyu rairiepa châ sala, aw saw, hla sana contestant a tao pasuana pa la, daihti tlâ vaw hnei pazi lymâ pi ta, atahmâ cha eima judge na la, ama hmia pahnosana vaw hnei pi ta, ngiachhie ta zy ta la ama tao la he vaw tao ei ta, chakhai tawhna saw tao pasuana kha tlâ eima hnei pazi lymâ pa châ sala, daihti rei a hmâ khao leipa pi ta, a pakhana châta, Puhpa L Khuly, ngiachhie ta la bâ zu sala, zawpi kha kuchabai ta ma vaw ly pa châ sala. Ano he eima pahno chôpa ta, Mara Idol Season 6 lia khata, judge thai kawpa ta maniah vaw moh padotuhpa kha vaw châ ta, ano he eima pahno chôpa ta eima râh liata cha, eima pachu kawpa, solfa thai kawpa nata, ECM Assembly Choir Conductor vaw châ chipazy nata, atahmâ he Meisavai Pastor Bial Hlapui liata conductor a châ ngâ haipa châ ta, atanoh he su liata eima daihti sôh kawpa vaw paruapa ta, atakô Mara Idol maniah judge pa thei awpa ta chô lia cha ma ly hmeiseih, a panona châta, chanô eima hnei chhôhpa, Pinô T Mary Sai, ngiachhie ta bâ zu sala. Aw, ano chhao he eima pahno chô ta pangiasa nata, eima râh hla sa thaipa liata cha, eima palaikhei kawpa, a lo thei leipa châta, award ei khazia lei châ ma vaw dao chipa cha, aw, Pinô T Mary Sai chhao, nô a châ tawh chhao ta he su liata daihti sôh kawpa paruapa ta, Mara râh châta kei vaw chakâ heih awpa ta chô liata eima ly hmeiseih, a pathôhna châta Puhpa C Reuben C Beikypachâ. Aw, ano he, a chuna lâ zy vaw ta thokha vaw pahno lei zy vaw y chi ta. Ano he Mara saw liata hmeitua chaipa châ awpa ta BMus, Patkai Christian College, Nagaland tawhta, BMus vaw patlôpa châ ta grade 8 liata, atakô liana khata vaw patlô ta he, atakô Mara Idol lia chôta maniah judge pa thei awpa châpa he, a vaw palaikhei hmeiseih pi ta, ano he Moonlight Award lia zy ta Best Conductor lymâ a vaw dao chipazy châ ta, chalei chôta ano he Mara Idol a hmeitua chaipa liata, sâthôhna pa lymâ a vaw daopa châ ta, he palaikhei kaw pi ta, Mara Idol a hmeitua chaipa vaw puapa liata tahmâ liata maniah vaw judge pa thei awpazy chhao he, eima ly hmeiseih nata va kha vaw pahno pi ta, he eima judge na zy he moh sila, Mara râh liata cha ama hleikhô he cha y vei ta va kha eima vaw pahnopa châ sala, aw, chakhiahta la a tao pasuana daihti tlâ ma hnei ma. Aw, a tao pasuana hmia chhihtua chai awpa na he, nochhi Mara lâ tahpa na vaw châ ei ta, contestant na nama moh cha vaw aw ta he su lia khy chi ta, judge na lâ tawhta kha va. Ama khata nama ma ma tlyma judge na lâ kha. Aw, ma ma lâ khiahta la tao pasuana lâ tlâ eima hnei pazi lymâ pa châ ta, contestant pakhana tlâ vaw aw pi ta eima vaw awna khata ngiachhie ta zawpi khata kuchabai ta ma vaw ly lymâ pa châ sala. A pakhana Mara Idol Season 7 a pahyna maniah vaw hneipatuh awpa ta, Laihsa FC Sutintial Lialaipi eima vaw hrua châ sala. Na ngia ra ma? A parao via ta na ngia ra ma? A ra chi. Siaha lia y chhi lei ma na châ ma, Lialaipi tawhta he idol pao awpa ta zu ma na châ ma? Ta idol pao awpa ta. Aw. Su hlapi tawhta he su la zu chi ta pha kawpa ta na pachhuahpanoh ta hawhta sa thei chei ngei awpa ta khokheina sa chai vei ma cha hla. Keimo cha FC Sinti Tian ta ei ta, Hnaihnainô ta lâta na aw ei, a khih cha Lialaipi châta, a ha ta, a awnano cha college vaih tawhta châ. Laina Râh Pha ta hla ta aw patlâhpa châ. Mara sawzy laina râh pha a nia chaina, tina tlâ zy y zy hnei khai ei, tlâna bupi lia thao sawzy, râh lia sara nô zy laizao lu ei, a nia khao lei ta. Hy Mara saw na zaw, khatai su liata na y, liari tlâna râh he, na vaw thei tyh hra va ma. Na pina râh cha. Châ la ngâ sai. A vaw pathei dia cha, châ nona tlâ na sa la lô ma. Na thai khao rai ma châ nona va. Aw, na deikua ta la next round na vaw tlâh thei kha, next round châta tlâ sa sila, ma zydua ta comment hnei lei vei ta, chanô eima hnei chhôhpa Pinô Tei Mary Sâ khata hmia vaw sa sala, ano ta khâ ma tahmâ ta hla sapa kha, a reih khozie hnei kha ano daihti vaw pie châ sala. Aw, laisa Sinti Tian. Na thai na sa ha ei pangiasa leipi ta vaw sa tua chai ta chi ta, ngiara zy na hnei kha ma ta na kha vaw kha. Competition eima hmia chi tawhta la, riahphana kawpa ta eima taona ma aw châ sala, na sa thei sala. Châ la ngâ sa. Aw, laisa FC Sinti Tian eima châ ly ngâ sa, next round liata hmô awpa ta eima châ hnabeiseihpa cha. A panona châta, Satlia a châ ta, sa na ta, Sabupi Satlia LV Beichôkhai, ngiachhie thei la ba khy sala, ano hla sana hnei aw daihti vaw pie châ sala. Na ngia rao rai ma? Ngia rao pa. A ngia raopa châ tia rao vei la. Siaha lia he na khazie tawhta na zu? September ni 16. September ni 16 tawhta zu chi ta hla sa vaw chu lymâ zy chavâta ngia raopa châ vei la. Aw, ngia rao Satlia châ la ha ta. Satliapa châ chi ta, Sabupi la Mara Idol a phaoh chei ngei aw ta khokheina cha hla pi ta, na pachhuahpanoh hawhta pha kawpa ta sa awpa ta chhao khokheina sa vei ma cha hla. Keimo cha LV Beichôkhai tei ta, ei zuna khih East Maraland Sabupi tawhta zupa cha, tahmâ ta Siaha liata pakhana vaih cha, New Siaha East 2 cha, tahmâ hla vaw sa pi cha, ama châ sapa Ruben C. Beikupachâ ta reipa hla vaw châ. Ei sai châta, ei pina râh, a ngia chaina chô Khazoh ku hria, a pawngiana zy, nata ngiana zy he. Keimo ei a châ, pabohsa lymâ su vy, eima thaina, sona zy he, Maraland châta hmaisu, a rupa zy, taopa thei ta, chei chalao awpa he, nâ nata keimo phaohna châ. Na pachhuahpanoh ta hawhta na sa thei ma? A sa thei. Kha ta kha ka sa lymâpa châta, na za leipa ta, ka chhi leipa ta ma pachhuah châ aw. Eima padôtuhpa na daihti vaw pie vei ta, ahy phi vei ma kha na vaw sa ma kha. Eima cha sapa Reuben C. Beikupachâ. Reuben C. Beikupachâ, eima cha, ano daihti vaw pihpa pa châ sala, khâpa ano hla sa liata hmô ta. Music ta sa cha, pa ha ta na ni ko cha, timing cha vaw pi pha ta chi ta, a va ta ko ta nang ta next round le hei, chi ko kha hei a, ei la, le koi. Eima judge pakha ta next round le dei cha hmô kha hei aw cha ta ta. Next round cha awpa he na pachâ chi lei rai ma. Ei pachâ chi lei chi ang. Ahy hnohta hla, ahy ta hla cha pachu. Rovina Khaimichhou. Rovina Khaimichhou aw. Next round cha awpa pha kawpa ta patao pati awpa ta khokheina sa chai vei ma cha hla. Satlia L V Beichôkhai ma châ lei kaw. A tao pasuana vaw hnei pazi awpa ta, New Pintia B tawhta, Laisa Sineikhai Beingaihchhou eima hruapa châ sala, awnano he la bâ khei sala. Nâmo cha vaw awnano kha na thla cha zao ma? Zao vei. Thla zao leipa. Cha khiahta la he tao pasua awpa tlai ta siala a zu ma châ ma he liata y chi lei ma? He liata y chi leipa school ki ngâpa cha. He liata y chi leipa cha na cha cha chance vaw pha kaw ta, chavâta na pachâ panano ta hawhta pha kawpa ta sa awpa ta khokheina sa chaipa eima châ hla. Tahmâ ta kei hla vaw sa awpa cha Padukhai liata phipa ei cha khao chai ta hla châ aw. Ei khâchâ hmôna liata ei palôhna pahnie chi, châsa cha hla ngâ leina ta ei chhôhsao bie paruzy he. Lô bie hla thaipa châ sala, khatlu chhôhsao lyna a ki aw. Ei cha khao chai, ei lyna chai, na kiah lia na hla hei na u nai ta, khatlu a ki aw, ei lyna na chai. Vaw pha kaw heih ta, atahmâ hla na vaw sapa khazia tlai na vaw patao patia? Ngiata khana tlai cha. A thao tawhta pua na chhao ma, chaleita a tlia tawhta kha form vaw fill up ma châ ma, thao tawhta he Mara Idol he pua awpa ta na vaw pachâ panano chi lei rai ma? Ei palôh liata he ei chhao châ sala he Idol patlâh hnei, a rairu kaw na, ei phusa châ kaw na ta, ta kha pahno ta, kha kha, papu bie za chi kha hria hrin ta, chata châ vei e, chata na chai ta kha na vaw chho ta, ei vaw chhao va cha. Eima president khata thiehpa na vaw chho ta. Nochhi lâta thokha cha vaw ngia rao kaw ei ta, he Idol pua ta thu no thu thôh na byuh na vaw ta, na vaw chho ei ta ta ta. Na deikua cha Mara Idol pua awpa heta phusa hro leipa ta, nama hro awpa cha form ma sy pangawhpa kha tlâ cha. Nama vaw tlô lymâ khiahta cha, Beipa ta pachâ chi la haw, ta ta. Eima judge na daihti vaw pie pi ta, Puhpa L Khuly khata ngiachhie ta, bâ maniah vaw comment vaw awpa châ sala. Khathai, Khathai ta tlâ châ sa. Khathai ta tlâ châ sa, ta ma. Sâkha, ta ha ta, East lâta vaw hmôpa ne, chi ta vaw rei kha ko la. He, ta Mara châ ta, Mara lâ châ ta, Siaha khih châ ta. Ma, vy chi ta, chi tu ma tu ko ta, vy vy ta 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 ta. He, Siaha khih châ ha ma ta. Thao ta châ ta châ rei u la. Ma khih châ ta, ma, pha, mi tu châ ta vaw rei ta. Siaha liata contestant na zu, mi sawm ta na zu chô la. Nâma ta, nâma vaw ta sa vaw sai chai ta, nâma i sa va su va la ta. Chai ti ra ti chi na, nâma ta, nâma lu ta, he, Mara ta châ he ta, mi tu ta, vaw pa nâ ta, vaw kha vaw ta. Ni la ta, pa nâ vaw sa va la ta, a vaw sa pha kaw ta, nâ chô vaw sa pha kaw la chi ta. Nâ pa chô nâ ta, ti vaw cha, ta daihti hnei chi la pha châ ta hra ta no, na deikua la, kei la na surprise ta kaw la ha, ta lei kaw. Laihsa sie nei khai, chhao ma châ ta, contest a pahnosana vaw hnei pi ta, Siaha audition hnei awpa na serial number a dao chipa na kha ngia chi ta, secretary la va khypa ta eima serial number kha eima kaw châ lymâpa châ sala, eima pahno chôpa hawhta, sub headquarters audition vaw hnei khai haw ei ta, atahmâ he list vaw pangia khai haw ei ta, keimo Siaha district audition nata, Siaha audition nata, East Maraland audition he tanoh he su liata eima hneipa châ ta, sub headquarters lâta vâna he, second round tawhta, maniah vaw pahlao ei ta, cha daihti liana chata, a pi ry kawpa ta, NSP chhao tao pathi ngâ haipa châ ta, live thei awpa ta daihti a hmâ awpa eima vaw chhuahpa châ ta, he atanoh lâ liata he su liata, contestant thokha vaw pahno leipa nata, vaw pahno chheipazy chhao hluhpi vaw y chi ta, kha chô liata chhao khata ngiahthaina châ haw hmeiseih pi, na vaw hnei pazi pi ta, a papalihna, a taopasuana, Nochhi Mara tawhta vaw hnei awpa ta, Abednego Heimata tawhta ano eima vaw hruapa châ sala, Satlia Abednego eima vaw hrua. Thlazâ ma, thlazâ leipa châ ta, he su liata Spooky-a na châ ma, he Mara Idol pao awpa ta, Siaha lâ za pangaina châ ma? Idol pao ta Siaha lâ pangaina châ. Châ thei lei awpa ta, kheina sâ chaipa châ pi ta, na pachhuahpa na ta hawhta pha ta vaw sa awpa ta chhao kheina sâ chaipa châ ha. Keimo he Abednego châ leipa ta, a khih Heimata châ. Cha cha, atahmâ ei colony tu liata pahno ngâpa châ leipa ta, atahmâ hla sa awpa châ. Reithaipa ta y mawh sy tahpa châ. Abeipa na rônahzie he, ahy pahnosia thei aw, nâma Thlahpa awsizy, ruapa kaw ngaitapa, tilaipizy ta, na rônahzie palâsa ei. Na kyhpachâna reipasia khai thei ma na, nama cha khao leituhpa tai chu pachâ chi. Nama reithaipa ta y lymâ sy. Amen. Hallelujah. Amen. Savie chi phavia, savie chi phavia ta ta, a hnôh la ta vaw sa awpa ta, he na la ta Mara ta, ka na mai ngia ra ma. A pathai na ta kaw ta tu, kei chhao pathai ta vaw sai ta, atahmâ na taopasuana atahmâ he, na ei kham bie chi no ma, na sa taopasuana ta vaw tei bie ba. Ei khana ba lia cha vaw pha na sa ta, ei cha sa na, phu ba si. Hosa ly kaw na. Mic kha a panasatuh na ta, he he, la sa nawpa kha hmâ vei sala pha tlô ma vaw tah ta. Eima nakaoh liata pôhropa kha thata za y ta chavâta, ama la, ama aw zy chhao kha, nathlie vaw rupa kaw ta. A hlapa sapa hro hro kha cha, vâ tlâ kaw ta, pha kha chata kei rei awpa châ lei lei ta na deikua cha, elimination round lia he hmo sâkha eima pahno awpa pô kaw ta ei pahno cha, a hlapa eima tlypa hi a supa peimawh kha che ha. Tahmâ ta na hla sapa kha piano zy nata a hi kaw ta sa la kha la ngia via ta ei pangiasa. Elimination round lia la pachai ta, chy ta a thopa via chi zy he sustain a, a y paseisa hluhpa, y tu leipa chi zy he, a su via chai tyh ta pahno ta. Ano deikua cha, riahpha kaw ta vaw tlyh chi ta, sachhi lei lei chi ta, na sachhi ta tiah râh leipa ta, na deikua cha, a vâ tlâ kaw la. To mic khata bâta na pabuapa ta, chavâta, na tlô heipa châ khiahta la, sâkha ngâ la, a chhâna liata na ao, na tahpa kha, kha kha chi ta, vaw chu via la khang ta no, patlôsapa tlai ma to, Mara reih lymâ ta, ao eima chalôsapa, kha kha, bâta la chi ta, vaw tao pathi via la kha kha, châ ly kaw ei. Eima just comment na thei thai khai ma zy to ta. Ei thei thai khai. Ama cha comment ta hawh ta next round cha na pawh so na ni cha. Ta hai eima just cha châ na na khai te. Hu na ta sa na chu. Chu ta na. Sa, chu ta ni cha na, na kha to bo chu chi ta. Kha hawh ta kha ta bo sa thei chi ta. Oi, na sa le sa, next round cha ta kha thei na sa ta le cha na. Oi, na sa le sa. A papangawna châta maniah vaw sa awpa ta, a taopasuana vaw hnei pazi awpa Nochhi Mara lâ tawhta, Laisa Si Ngô Hlei E, Lelai, ano ta hmâ daihti vaw piepa châ sala, na pachupa nona pha ma? Paropa kaw ta, na hla na sa na ki awpa hawhta kha na pachupa nona pha ma? A pha, pha. Kha ta kama kha ki ta kama hla na sa. Nervous tlâ lei ta, a paro kawpa ta, na vaw chhy chi ta, ahy hnohta hla sa na chu? FC Nipari. Laisa FC Nipari hnohta hla sa chu ta, a pha kawpa ta sa awpa ta khokheina sa chai vei ma cha hla. Keimo cha Si Ngô Hlei E châ nata, a khimo cha Lelai, atahmâ na cha college vaih tawhta vaw pua châ. Atahmâ ta kei hla vaw sa awpa cha, FC Minela phipa châ ta, ama châna ti mi sa ta sa va. Lômo da. Si hnô vaw kua thaipa châ tlôh va, tupi kali ei ru nô hawh, tlâ tao su ta ngi lai na, ei lô khu sai u, khatai lui tlâ ma, nama khô khai ha tlu i, nônai kei dei ta, kula hnei lei ta, rai thli chu ta, a ngi lai na. Châ la ngâ sy. Vaw sa via lai ta, pha via lai aw ta, kha vaw reih chei leipa ta, sa via lai, pha via lai, a mutlia vaw y via pi, ta pi ta, atahmâ ta Laisa Si Ngô Hlei E vaw sa chô kha, na hla sapa lia mutlia kha na y ma? Na hla sapa kha, na palôh zydua ta na sa thei ma? Aw, sa thei. Palôh zydua ta sa thei awpa he peimawh ta, eima hla sapa mutlia kha eima ypa peimawh aw. Kha hla a vaw satuhpa pinô T. Marisa daihti vaw piepa châ sala. Si Laisa Si Ngô Hlei E. Kha hla kha a ta kei vaw sa chi va châ ta. Kha hla kha palôh ru hmeiseih ta lô khu viasa sy vâta hla châ ta. Chavâta eima sana chô ta hla he, eima hla sapa reih zy ta keimo chô he, eima movement zy he, a pao ta pahno ta, tahmâ na sa ta kha la, pha vei ei ta na la sapa ma châ lei ta, keima châta la, ei kha na a sapa ma châ ta, ei kha ma na vaw khi tu lei ta, to a châna la ta, a chu ta na sa kha na su kha pa ta, na vaw tu tu pa ta maw ei kha ta, chi te la pui lei chi, chi cha lu kha. Aw. Next round châ awpa ta, atahmâ ta ama cha vaw châ zy kha na pahno khai ta ta, na vaw tlô theipa châ khiahta la, kha hawhpa ta pha kawpa ta o thli thlâ ta zy nata pakao pakâ ta zy kha, na vaw chu viapa châ sala, Laisa Si Ngô Hlei E, eima châ ly ngâ sa. A taopasuana tlâ vaw hnei pazi lymâ pi ta, a pacharuna a taopasuana vaw hnei awpa ta, FC Beisazi Dawlei ano eima vaw hruapa châ sala. He a taopasuana hmia chhy awpa ta he su za tlô ma na châ ma, he liata y chi lei ma? He su tlô cha lei ta, za a tlô a châ. He Mara Idol taopasuapa ta he su liata za tlô chi ta, chavâta noh za tlâ leipa ta kâ pachhiesa tlâ leipa ta na pachuapa noh na hawhta pha kawpa ta sa awpa ta khokheina sa chai vei eima cha hla. Ei moh cha Beisazi châ na ta, Dawlei khih tawhta Mara Idol hropa zy pa ei châ, tahmâ he Saiha vaipi liata pahno haipa ei châ, tahmâ host vaw sapa he, Beipa na ngiah thei ma tahpa la, keima bipa châ. Keima Beipa, nai cha na ngiah thei la, khizaw phasana heta, na lâpi pavia haw, na seipa kha haw chata, cha hropa ta ei chô ngâ. Thaichâna bie reih lei ta, ei tlao leina sia leina zy, duahna panopa sia khai chi, na lâ molei reipha ei chô vaw chei, na ngiah thei la, na ngiah thei la. Vaw pha sa na, nama hla phi tlai vaw sa thei chi ta, hla he sâkha zy tlai na vaw phi va? Sâkha vaw phi ta na pha cha. Hla ei kha vaw phi na va kha tu pa ta vaw pha ta, sâ pangawh sâ hra vaw phi na cha, he Mara sawzy ta, hla sai phi zy chô ta eima sa na phi sa na ta, eima ta tu ta eima vaw phi sa sala. Baby, baby, eima chi ta ma khei tam cha aw. Beisazi tlam chi ta no. Hla na phi thai vaw ta kaw ta. Lâma ei kha hla na phi lia cha, hawhta hla na vaw phi thei la haw pha ta kaw ta. Sâlâng lâ cha châ na ta, a hei vei na vaw tlâ hei ta châ khiah la, cha cha la na vaw tao pathi awpa pha kaw khei ma ei vaw tah ta. Tlâ tahpa zy, molei tahpa zy, tlôsai rei a sen hi no. Hei vaw tao pathi via la. Ei tlâ lei, molei, tlâ lei, kha vaw chô kha na, kha kha vaw tao pathi la. A sâno liata deikua cha, hla na sa na ta, nama na originality, tahmâ pakha pan ta, la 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 la, vaw tah ta. Na deikua cha hla vaw sa ta, la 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 la, na o kha. Nama na originality kha vaw panano rai lei la. Hla na bie reih la ta na o na kaw sa ta, na originality kha panano lei la. A châna ta na o kha vaw sa chi ta. Molei tahpa zy, tlâ lei tahpa zy deikua la kha vaw chi kha la, la vaw pahlei khiah ta la, second round lei ma pho hla ngâ la. Châ lei kha. A taopasuana tlâ vaw hnei pazi pi ta. A taopasuana vaw hnei pazi awpa ta Ngâchhih Mara lâ tawhta, Mister DC Tamao Chakhai. Ano ta ei vaw phi sa sala. Na ta pi na chhao vaw ngia kaw ta, na pachupa na pha ma? Pha. Pha. Ahyhmah na chuna zy hnei tlâ ma? Hnei tlâ na. Hnei tlâ lei sa, nama kha la pha kaw ta. Na chu ta paliasa ta, a pha ta paliasa pha kaw pa hnei ta paliasa ta. Chavâta next round kha thi chi ngi awpa ta, a pha kaw pa ta sa awpa ta khokheina sa chai vei cha ta. Kei na vaw sa vei cha, thu le thu pa le, Mara tu thi a dai ni ta vaw sa ta. Ata kei nei chi ma ka su ba sa ta, a ha au chui, Miss Vai chi la, a pa le sa, sa ma sa. Ei Mara phazi thei nawpa ta, Châ tua, ahy ma a tu pathi aw tlyh, thyutlia na kei he châ vei ma. Vaw tho teh, hraba su, Mara râh tu pathi a dai haw, a ngiana tawhta tao bie ei sy, chai cha la bai si Mara râh. Châ la ngâsâ hi. Aw, a vaw pha dâh cha kha ahy ma hlaphituhpa na pahno ma? Keimo khih vâ FC Thlô phi vâ vaw châ, a satuhpa cha Laimary châ. Hlasa a taopasaona tahmâ na hmia, ei kha na hmia chhi nawpa ma, nâ hra taopasaona na vaw hnei beih ma, nama khih liata zy rai ma châ sala. Hnei bâ tlâ no. Aw, atahmâ ta eima contestant he cha chi ta nâ he, khâ ma chu, nâ liata nervous nei tlâ lei ta, microphone za chu ta na vaw chu la ta aw. He hawhta he, nâ ha he ma lei lymâ pa châ sala, ahy ma, kâ chhi tlâ leipa ta, he su liata ma vaw dua taw cha keima eina stage châ tahpa kha pahno sila. Aw, Laisa, Pinô, aw, Laisa hawhta vaw pachâ ta nâ he lao thai lei ta, Pinô T. Mary sa daihti vaw pie pa châ sala. Eina vaw palysa ngâsâ chi na y dâh kha ei cha khoh kaw. Kha hawhpa pa kha hmo eima tao khiahta la, kha hawhpa pa kha hmo eima tao tlôh khiahta la, riahpha kaw ta tao awpa. Chavâta, Mara Idol hlao patlôtuh liana na châ ta ei pahno. Ei châ ly ngâsâ ha aw, na hlasa la kha ngia sila. Na aw zy chhao vaw pha kaw ta, na aw chhao thatlô kaw ta. Ano deikua la, Mara reih na parosa dâh kha bâ ta a vaw chu via chi ta. Chatawhta la, kha microphone kha nama pahniatuh ta cha, a khaituh ha a py kha, a pang hlâ hnai ta vaw sa heih awpa na zydua chhao, bâ ta ta pahla via ei chi ta, nâmo ta vaw adjust pâ hra ei chi ta. Chatawhta la nâma chhao kha, na vaw sa heih theipa châ khiahta cha, a heih liata, na vaw ngia heih thei zy châ khiah, kha hlâta pha via khata na vaw tao heih awpa te, châ haw ei châ ly kaw. Kei chhao châ la ngâsâ kha. Aw, kha kha lei tlâ châ kha. A taopasaona tlâ vaw hnei pazi lymâ pi ta. Atahmâ ta eima hro awpa he Laisa a châ ta pangiasana ta, C. Nôdi Teina tawhta châ ta, Nauchi Mara na he, taopasaona vaw hnei khai ta eima pi ta, he khai tawhta short break hnei pi ta tawhta, Siaha audition khai ma thôh awpa châ sala, atahmâ Laisa C. Nôdi eima vaw hro awpa châ sala. Na kâ cha chhi rai ma? Na chhi vei. Aw, kâ chhi leipa châ ta, na pachhuahpanoh na patao tiana ta pha kawpa ta sa awpa ta khokheina sa chai vei ma cha hla. Keima cha L. Nôdi châ ta, Teina tawhta a vypa ei châ, tahmâ pahrâna su cha, college vaih liata pahrâ ngâ haipa châ ta, tahmâ hla vaw sa awpa cha, S. Nangô ta a phipa, Lôbie Paru Tua Ei Si tahpa hla vaw châ aw. Rairu lô du za hnei, thai khao lei aw patlaina. Phu lei by pi vei la lôbie no hla. Ei chô aw si charu zy haw khi ta. Ahy tha nia lei ta, a ku ei si. Syna a pi hmô kha, parupa ta. Pamai zydua hry liana ei châ tlyh. Kyhpachâ lôbie paru tua ei si. Nâma leipa ta ria, nai kei la. Kyhpachâ hro hnei a, chhuah khu vâna. Châ ly kaw ei. Aw, vaw pha kaw heih ta, vei la lôbie cha vaw hlâ chi zy he ama y tlâ hra ma? Y tlâ vei. Y tlâ vei. Ama y lei hri liata kha tlupa ta, palôh a pie kaw ta vaw sa thei chi ta, pawmai zydua hry liata na tlypa kha pahno bâ kaw pi ta, ahy ma na tlypazy vaw y tlâ ma? Y tlâ ma vei. Aw, keima tlai châ ta. Aw, eima judge la daihti vaw pie pi ta, phuhpa C. Reuben khata ngiachhie ta bâ maniah vaw comment va sala. Aw, nâma lâta ngia hlâta kheihta rai châ sala, contestant hronazy vaw sa via lymâ awpa. Idol liata eima hlao tawhta la, zawpi mo awpa ta eima palâ ha, eima palâpa ha, lâ hapa châpa ta, entertainer eima châna he pahnopa bâ. Nâmo ngâ la pachâ thaipa châ khao vei, zawpi entertain pa châ pi ta, chavâta, hla nama sa lia chhao ta stage lia nama y dâh zy chhao kha, zawpi paly sa awpa eima châna kha eima pahno awpa bâ ta. Chacha nâma na sanô ta vaw reipa zydua vaw sa awpa na chhao pahno awpa châ sala. Na kô he u thei ma ta pangiasa leipa ta, cha hiahri hlei leipa ta na kô cha. Anodeikua cha na aw a nai la kha a y pha. Na aw a sâ la deikua la, na chu awpa hluh kha che ha. A nai la kha na aw pha ta a ngia kaw, a range a nai la. Châ sala a sâ la deikua cha, a kai pha tu ha. Na thai ta ta. Chacha next zy vaw tlâ khiahta cha, a nai la kha la, ei palôh na tlâ kaw la. Anodeikua cha a sâ la kha, khao na khi lei ta no. Ta, tahmâ ta na hla sapa kha, a range kha, a nai la kha heta y ta ta, he la pawmai zy ta lia kha, a kei sa heih ta, chavâta. A sâ la, mentor zy nama hnei khiahta la, a sâ la, sâ dâh kha nama chu via pa, smooth ta na, kha lia kha la. Na vaw tlâ châ khiahta na, top thi nawpa châ chu. Aw, ko. Aw, vaw do chi sala. Aw, na khao sai ta. Pei hlei lei ta aw. Top sona kha vaw hnei pazi pi ta. Contestant a pahro nawpa ta top sona vaw hnei awpa na chi Mara lâ tawhta. Esther Sapaw tawhta, aw, ano tahmâ daihti vaw pie châ sala. Na kaw puan dâh dei na ngia rao hmi kaw na ngia rao rai ma? A ngia rao hlei na. Aw, na khia cha zy vei ta. Na zy hlei vei. Aw, atahmâ lia khâpa hla miah vaw sa vaw? Hla sa. Kheihta? Lôhia liata ly tlâna khosa chi ta hla. Parao kaw ta na hla sa awpa pi ta kaw kaw rei tua. Chalei khiahta la nervous ka ma na. Kei la hla vaw sa ei cha, pupa chô beiza chi, pa ta, ta phipa Lôhia liata ly tlâna khosa chi ta hla cha. Aw, a pha kawpa ta sa awpa ta khokheina sa chai vei cha hla. Keimo cha Esther châ ta, a khih cha Chapai, a ha ta a awnano cha New Colony 3 liata a pahrâ ngâpa cha, a ha ta hla vaw sa awpa cha chô beiza chi phu ta ta phipa, Lôhia liata ly tlâna khosa chi ta hla cha aw. Chôsôpa sa ta lô du, eima kuna tlâ sy kha, ropa dei laina chôta vaw sai laina. Ramâ hawhpa châ khai ha, eima lyna nao sy kha, khazia lô hro phu ta, ly tlâ eina khosai chi. Hazô chô thlâ, pi nô khai na ry lia. Lô bie tao ti eima rei pazydua kha. Na chôsô lia, na my ha ma. Lôhia liata ly tlâ cha na khosai chi. Lôhia liata ly tlâ cha na khosai chi. Châ lei kaw e. Na kaw puana cha na kâ cha chhi kaw keima hla na vaw sa thei keima cha vaw tah na ta. A pha kawpa ta na aw sâ kha ma flat sharp lei ta vaw sa thei chi ta. Cha pasâsa kaw na ta, chatawhta la tahmâ ta hla vaw sapa kha. A chi ta vaw pahno cheipa ta tahmâ ta hla phituhpa kha pupa John Beichhi châ vei la. Ano ta kei châ na lei na vaw ta kâ vaw chhi kha cha ha. Aw. TV lâ tawhta vaw mopa hla phituhpa khiahtala, ngiachhie ta nama pachâ thaina châ haw pi ta, eima vaw pahno cheina liata chôta, kha hla phituhpa kha ngiachhie ta maniah na pachâ thai awpa ta eima châ vaw haw, atahmâ cha eima padotuhpa, Pinô T. Marisa daihti vaw pie châ sala. Laisa S. Thi. Ei pangiasa lei ta, na hmia lei ta, na ao a ngia vaw ta kaw ta, a nai zua luapa hla vaw sa chi ta, eima palôhru zy chhao a vaw chalih khai ta, nâma lâ thata a vaw ngia ta, na vaw duana kha cha a he cha, a sa ngâ li la ta ma ei cha vaw ta thlâh ha ta, anodeikua cha vaw sa pha kaw chi ta, a sâna lâ chhao, a naina lâ na za tao chhao kha a dai thai vaw ta kaw ta, tahmâ nota cha, anodeikua la, a run kaw si lymâ awpa chai chi ta, tahmâ ta hlâta a pha via ta, tiama via ta, a sâna lâ chhao, a naina lâ chhao, na vaw tao via lymâ awpa ta, kha kei nei cha hla. Cha lei kaw. Laisa S. Thi, next round châ awpa ta khokheina sa chai vei ma cha hla. He, MHP zy ta khâ no rai maniah dei chhituhpa Moonlight editor puhpa Jeffrey Khara chôta na he su liata maniah vaw tao dua la khei thei ta, a chô liata liana bie eima reih hmeiseih, a taopasuana lâ eima vaw hnei pazi lymâ pa châ sala. A pahrâ hleikhana, Nauchi East Mara tawhta taopasuana vaw hnei pazi awpa ta, B. Vasta, ano daihti vaw pie pa châ ta, ano he Satu Ngiaphe tawhta vypa châ aw, ano tahmâ daihti vaw pie aw. Na ngia rao ma? A ngia rao na. Ngia rao chi. Hla chuna va na hnei ma, Siaha liata? A hnei. Cha khiahtala he taopasuana Mara Idol liata pua awpa vâta he Siaha su zy pangai ma na châ ma, he su liata châ chupa zy nata raihriana zy vâta o tlô ma na châ ma? He su liata o tlô pa châ. He su liata pa châ ta, pha kawpa ta sa awpa ta khokheina sa chai vei ma cha hla, ku chabai pa ta kheihma vaw lypa pa châ sala. Ei moh cha B. Vasta châ nata, ei khih cha Satu Ngiaphe a châ. Hata pahrâna vai cha Siaha vaipi a châ. Hata hla vaw sa awpa cha FC Manila ta phipa, Pahneina Pawzaw Ei Su tahpa hla kha vaw châ aw. Hy Mara saw zydua sai u, nathlie u la a hra tu, thlalôhpa ta eima yna, chheina râhri eima tyh tlyma aw. Reipachhie ta eima y ngâ, ku chata eima y thlahthlie aw ma. Zona mei dao ta mia a khu hlâta, pahniena pawzaw ei su Krista moh ta. Cha lei kaw ei. Na tao bie na chhao vaw pha kaw ta, na vaw sa pha kaw ta pahno ta eima judge na daihti vaw pie pi ta, Puhpa L. Khuli khata ngiachhie ta, bâ mia a vaw comment vaw awpa châ sala. Vasti. Na chhy hra vaw. Vasta châ. Vaste. Vasta châ. Vasta. Vasta. Nama ngia ta cha Vasta. Sâkha ei vaw reih khoh kaw la la. He su liata Abeipa reithai hlei vaw sapa he. He audition round liata nama vaw sapa he sâkha lei pahno awpa cha. Gospel sapa nata eima palôh liata y sala ta khoh kaw la. He su liata chhao Abeipa na eima reithai e. Khazohpa miatotuhpa na eima reithai e tahpa hi vaw khoh kaw ta. Cha eima reithaipa Khazohpa rônah ngaita kawpa châ vâna chata, a satuh chôta palôh hmeiseih kha nama hmia liata Abeipa eima reithaina, palôh hmeiseih kha nama reithaina hmiazy hi, vaw lâpa tyh sala, na kha lâ vei chi ta na châ lei kha no, gospel sapa nata la vaw lâpa tyh sala tahpa zy kha vaw khoh kaw ta palôh liata vaw y kaw ta, châ ta tahmâ lâ na hla sa lei palôh liata vaw y kaw cha, a hro kha la reih tlâ leipa ta na vaw tlâ heih khiahta cha sâkha na tao pathi vaw khoh kaw cha, na ao a siezy, na ao balance kha, pahno ei vaw reih sala te hi, a châ ta na ao kha pata tawh kaw kacha chi ta, châta kaw palai chi ta, châta kaw ta tao heih ta, na pahno thai kha ta, kha kha cha hla liata cha y awpa rai châ ta na deikua cha, kha kha a balance zy ta ta eima sie awpa châ. Ei kha ta tao kacha, ei kha lai kacha châ leipa ta, a lai kha la ta tao dâh zy chhao, a kaw y dâh zy chhao kha a kha rei chai kha ta vaw y awpa kha peimawh kaw, na kha kha na tao pathipa na châ tahpa kha, châ kha ta ei cha vaw châ kha kaw, châ lei kaw. Châ lei kaw. Vaw dua chi sala. Atahmâ ta eima judge a cha comment pa kha, na pahno khai ma, na palôhru lia? Pahno khai. Hla chuna pa na hnei ma? A hnei. Aw, cha khiahta la, a cha pachutuhpa hnohta eima judge ta cha hawhta na vaw tah tahpa kheihta na kei reih pachua? Judge ta cha chhâ dâh kha. Cha hawhta cha next liata vaw tao mei na ta na vaw tah châ la, cha pachutuhpa hnohta kheihta na chhâ aw? Ei zu vei aw tahpa châ. Ma châ lei ngâsâ. Next round châ awpa pha kawpa ta, na vaw tlâ thei châ khiahta la, vaw patapti awpa ta khokheina sâ chaipa cha hlâ pi ta, eima judge na comment pa he pha kawpa ta eima pachâpa châ sala, âmo kha next round châ awpa châta, eima tao pathi nawpa na maniah ama châ tahpa kha pahno sila, a tao pasuana vaw hnei pazi awpa ta, Sirili Khithie Sabyh, ano tahmâ daihti vaw piepa châ sala. Na ngiarâh rai ma? Ngiarâh hlei na. Aw, ngiarâh hlei chi. Pha kawpa ta na pachâ pahno dâh hawhta saw awpa ta khokheina sâ chaipa cha hlâ. Keimo cha Sirili Khithie châ na ta, Phabao tawhta zupa châ, hata awna su cha Siaha Vaipi 1 liata awpa châ, hata kei hla vaw sa awpa cha, Pupa FC Manila taopa Beipa Miapie Haw, ZT Bei Biekhai ta vaw sa awpa châ aw. Leina vâ lei kha a ro hapa, kyhpachâna reipazao heih awpa ta, ano tlai khizaw lâ a zupa ta. Kraws lia pahniena pa rai a zaw haw. Leina vâ a ryna thâtihpha moh ta châta, pachâna thâtih lypa châ. Hmotaopazy na hnohta chho awpa ta, Beipa Zisu ta bie miah pie haw. Châ lei kaw. Na pachâ pahno dâh hawhta na sa ta na pahno ma? Sa. Na pachâ pahno dâh hawhta vaw sa thei chi ta, tahmâ cha eima judge la daihti vaw pie pi ta, Pupa C. Reuben kha ngiachhie ta ba maniah vaw comment vaw awpa châ sala. Hello. Eima unawh nauchhi lâ tahpa na he, nama aw hri zy he pathaih kaw ta na, nama hla sapa zy chhao he vaw pha kaw ta, tahmâ ta na hla sapa kha, hla ei kho kawpa châta, chata y sala, chata y, chata tao via sala tahpa kha, palôhru ta kha hla ei khotuhpa khata, keima liata kha sa nawpa ta kha thata, kha hla via kha cha vaw pachâ tyh ta, serious tuh lei chi ta na hla sapa, kha hla kha cha, chyhsa motivate thei awpa ta, hla bie phapa ta, hla aw no, a chhy kawpa hla châpa ta, tawhta la a vâ tlâ kaw ta ei pahno, a pha tuh, special na tlyma kha hmô tuh lei leipa ta na deikua cha a vâ tlâ châta, next round na tlô khiahta la, kheihta rai châ sala, na theina, na palâ thei nawpa zy, na phana, na originality, na quality a lâ thei nawpa vaw tly via la, no. Idol he reih tyh pi ta, hla sa theipa, hla sa thaipa thata y pi ta châ sala, eima kho chaipa cha, chyhsa quality, chyhsa thai patluapa, unique zy ta tyh pi ta no. Chavâta, cha cha season 7 châ ma ta, Mara Idol liata he eima tlua bâ hra, eima chô, chavâta a vâ tlâ kaw, na sa dâh kha. Khazoh hla na sa khiahta la, kha hla pie via la cha kho kaw. Sa, châ lei kaw. Aw, laisa Sirili Khithie ma châ lei ngâsâ. Nochhi Mara, East Mara, East Maraland lâ tawhta taopasuana a chhâ chaina awpa ta, Vâpawpha Hmôchhi Para eima vaw hruapa châ ta, he khaitawna heta short break bua kha hnei pi ta, cha khaitawna chata Siaha audition kha eima thôhpapa châ aw. Atahmâ Vâpawpha Hmôchhi eima vaw hruapa haw. He taopasuana hnei awpa tlai ta Siaha su za pangai ma châ ma, he liata chuna zy nata raihriana zy vâta Siaha liata y chhi lei ma châ ma? Siaha liata y pa châ. Aw, Siaha liata vaw y chhi leipa châ chi ta, hla chuna pa na hnei ma? Aw, hnei. Aw, cha pachutuhpa ta, cha pachuna dâh hlâta pha viapa ta sa awpa ta khokheina sa chai vei ma châ hla e. Ei moh cha Vâpawpha na tei ta, ei khu Para khih châ ta, ECM vai liata a ypa châ, tahmâ hla vaw sa awpa, LB Mokhai ta phu a, na râh châta khâpa na tao hra tahpa châ. Ei saituh, ei pi na Mara râh he, kho hlei khona zy ta a bie khai haw. A pangiana zy chhao la la e, a hypa duapa thei aw. Na thaina sona, na hneina zyduana, na thyutliana daihti lia, na râh châta khâpa na tao hra aw. Chi hro pha hropa, na râh hropa sei liata a taopa ta la, pasaipa na, ei pi na Maraland he. Pasaipa na, ei pi na Maraland he. Cha ly ngâsâ. A chhâna pa vaw kho chi ta, Nochhi Mara lâta eima vaw hruapa na, a pahyna pa pha kaw ta vaw pahy chi ta, a khona pa nâma ta pha kawpa ta vaw kho heih chi ta, atahmâ cha eima judge na kha ama zydua ta daihti vaw pie pi ta, mo pakha mo pakha ta vaw reih lymâ ta, he la Puhpa L Khuly ta vaw thao ta, Pinô Tei Mary Sâ nata Puhpa C Reuben ama pathôh ta vaw reih ta, ano dei chhao châ leipa ta Nochhi Mara lâta ypa na zy next round vaw tlô awpa zy châ ta, ama khokheina bie zy nata ama pahno awpa zy kha, peimawh awpa zy kha ama vaw reihpa awpa châ sala, he khaitawhta break châpa pu liata daihti kha âmo chhi leipa ta, ano ama comment khaitawhna khata ama vaw reihpa lymâ awpa châ sala. Aw, Vâpawpha. He liata stage liata kha eima host khiahpa liana a vaw dua cha, na aw zy ta tao kaw sala vaw pangiasa ta, hla na vaw sa ta. Na du kaw cha hla vaw sa chi ta na aw kha, nâma pôh hlâta lai via ta na kaw papu ha ta na châ chi no, na aw zy vaw pha kaw ta. Ta, he Nochhi lâta, eima East Maraland lâta vaw puapa na zy, nama aw zy pha kaw sai ta vaw sa chi ta, tahmâ na chhao vaw sa chi ta. A hropa na reih awpa kho leipa ta, thata reih nawpa daihti chhao châ ta pahno leipa ta, hmo sâkha lâ vaw reih kho tei kaw cha, word hla bie za sa chi ta, na connection kha. Tahmâ la, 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 ta, hla ei khapa, a line nona na va la hi awpa kha. A pataona pa kha, pahno thai ma. Kha pataona kha, ei kho dâh la khi thai vei. Hla va sy ta la, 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 va la hi nawpa kha, kha liata, a connection kha, kei cha vaw pha via sala ta vaw kho kaw ta. Sâno liata la, ama pa slur, na za slur na ta, nama vibrate na, na vibrate to kha no. Kha kha, pachâ ua sa lei tu ha. La, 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 la. Kha va châna ma kha, ending, finishing na kha no. A châna ta, la, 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 la. A ngia cha ta, vibrate to va pi thei la kha. La, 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 la. La, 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 la. Kha chi kha. Vaw sa si via la la phak cha haw. Cha ly kaw. Vâpawpha, na sâ chhao vaw pha kaw ta, na hmo chhao Vâpawpha. Vaw châ ta, aw. Nochhi Mara lâta eima unawhpa na zydua he a chhâ chaina na vaw châ bâ chi ta. Vaw sa lymâ ei chi ta, nama aw hri zy vaw pathai kaw ta, nama mohôhna zy chhao a pha ta hnabeiseih ta. Hmo eima tao rai rai chi eima tao lymâ khiahta cha he hawhpa he châ ta. Nâma chhao, chi tia râh lei chi ta na deikua la, na sa chakhypa khiah ma ei vaw ta. Na sa chakhypa khiah ma ei vaw ta na ta. Chavâta, a hei liata na kaw tlô heih aw châ khiahta cha, na vaw ngia heih aw zy châ khiahta la, kha hlâta thapi vaw phia via la, Mara reih a parosana dâh kha, bâ a vaw chu via chi ta, tahmâ ta na hla sapa kha râh hla kyhpachâna la a châ zy châ ta, chavâta, na vaw sa heih ti chhao ta, na movement, na performance ta kha la a za hmi kaw hla, anodeikua la, na sana dâh kha na bâ ta ta na za sa chakhypa khiah ma ei ta. Châ lyka. Hello, vaw châ bâ ta, na vocal tone he hla to sa thai awpa chi châ lei chi ta. Chavâta hla na tlyh pasu khiahta la, na hlapa sapa chyhsa palôh a palie thei lei, a pahno thai ma, rei zy chu. Mentor phapa na hnei khiahta la, hla na tlyh pasu khiahta la, Mara ta eima kho chai cha, eima palôh a liana miah pathô awpa. Châ sala, hla to na vocal tone tawhta sa thei awpa chi. Chavâta pei tlâ vei, na sa thaipa chi, na ao ta a hmiapa chi na tlyh pasu khiahta la, kha la pha via ta na tao thei aw tahpa cha châ kha, châ lyka. Laihsa vaw pha hmô chi, aw, ma châ ly ngasa, aw, khata na khata, East Maraland, Nauchi Mara lâta audition vaw patlô pi ta, bua khata short break vaw hnei pi ta he khai taw heta, Siaha audition kha eima thôpa heih châta, zawpi ahy mata maniah decide leipa ta, he su liata he tanoh a vypa zydua ta cha, a châ ngâ taihta maniah a tao dua la awpa ta, eima châ haw hmeiseih.